lé bien. Ou lé bien, ou mèm lé bien, ou ? La, dousman. I paré ou gingn in pé chikungunya. Bin, dan zonou partou, mé apré, té, i fé mal, té. Ouais. Mi konsèy pa demoun, bann jenn i gingn sa, té, i fé mal, in. Ah bon ? Bann vié i pé gingné, alor ? Ah bin, moin, mi lé vié, moin. Ouais, parske bann la néna vaksin, lé gratui. Bin, nou, mi pa mèt, moin. 150 euros. Ma pa mèt. Pa mèt ? Non. Ah, mé tout 150 euros, lé shèr, si té gratui, té bon, non ? Ouais, mé tout la doulèr ou la gingné pandan 2-3 zour la, té pa pli shèr ke sa, non ? Oui, mé boir tizane. Ah, boir tizane. Ou la boir fèy papay. Fèy, non, on va kraz ali, apré, ma la mix ali, apré, ma mèt ali tranpé pandan 2 zèr d'tan dan boutèy dolo. I paré ki i soulaz bonpé, fèy papay. Ah oui, ah, tout le moun i di sa la, aktièlman la. I kour partou sur lé rézo é tout. Sé sa, soulaz amoin, sinon la, atèr paké, in. Ay, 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 ay. É bin, fransman, in, La Rényon, nou na bon afèr, té, i falé atann ariv in maladi konmsa. Mé kisa la dékouv ke fèy papay té bon ? Ah, demoun. Mé la, nou di sa, té dan télé talèr, lord dé médsin va komans kriy si moin, la. Non, mé non, an fèt, konmsa ke le fèy papay, sé pou soulazé, mé i fo alé voir le médsin. Ma tap internet, Google, ma demandé, sé koi lé bienfé di fèy di papay. Dakor ? I di konmsa, li lé bon, tout doulèr. Pou la deng. Marké tout dési. Mé non, Google, li sa donn aou sa, mé apré, i fo alé rosèrsh si lé vré, si lé pa vré. Bin oui. Mé o fèt, pou moin, koman ma fé, li té vré vréman. Té vré vréman, alor. Ah, oui. Donk, zordi, donk, bin... Non, mé mi konsèy bann demoun néna instin, tousala, de ne pa boir sa. Ah bon ? Parske sé in koagilan, lé dé lé parèy. Si li boir kar de sik, fo pa la pèn li pran sa. Lé bon. Mé an tou ka, a shak foi, i fo voir son médsin. Sé in mésaz mi donn. Lé bon, in. Donk zordi, sé poison, alor. Ouais, poison. Poison. Bin, mi vien voir in instan pou le poison. Lé bon ? Bien, koman sa va ? Bonjour. Sa va bien ? Bon vandredi sin. Ou lé dan le bèr, la ? Mé dan mon bèr, oui. Mé kan ou va pasé, la, vandredi sin sra fini. Bin ouais, pa grav. Bin, ou lé dan le bèr zordi ? Mé dan mon bèr. Dan le poison. Mi donn in koudmin fé zépis. Konm dabitid, zoignon, lay. É mi donn in koudmin Bernard, Bernard, sa fé kari poison. Zordi, sé le zour di poison. Voilà. É vandredi, mon poison. Apré, i fo sis la tèt poison. Sa gingn lo tèt, sa sis lo tèt. Néna bonpé la tèt, la. Néna bonpé, bin, nora bonpé la boush pou sis la tèt. Bin, sis tèt, sis, komans par sis. Sis tèt, néna sis tèt. É sa va gingn lo tèt pou sisé. Bin, zot nora in bon, in bon zafèr dan zot boush. Alor, bin, kosa mi di, antann zot parl chikungunya, chikungunya. Ah, ou la gingné ? Ma gingné, moin, mé la fini géri, la fini, anfin, la pa géri, li, in. Li la fini doulèr, la fini alé tout, mé solman, tazantan, kan i ariv in ti pé an, voilà, la flèm, la flèm, ou lé fatigé. Mé solman la, bann mi ékout demoun kozé, moin. I di boir fèy papay, lot i di boir zinzanm mélanzé avèk sé pa kosa, kosa. Isi, néna in ta doktèr La Rényon, ou koné. Noni osi té bon. Noni. Non, bin, La Rényon, la, néna tro doktèr. É tout doktèr i di boir, boir, boir. Tout sikré ? Banna la pran okin diplom. É banna la pran di demoun boir sa, boir sa, boir sa, boir sa. Lé gars, alé doktèr. Doktèr li mèm i di aou. Doktèr la di i égzis okin afèr pou chikungunya. É i donn aou Efferalgan, i donn aou Efferalgan pou tir in pé la fièv. Ouais, Doliprane pou tir la doulèr. É amoin, ma la gouté, moin. Mi koné, ma la boir lo éspès anti-inflamatoir i èd amoin. Mé an in zourné, chikungunya, tout sa demoun in zourné, li néna lo gro doulèr, la fièv, dan zo partou la. Dan la zanm, dan molé, tousala la. Mé apré, landmin la, li afébli. Afébli. Firamézir ou gingn debout, ou gingn alé pisé, ou gingn alé kabiné, ou gingn bingn aou. Mé apré, li sava. Apré, li sava. Fo pa fé in kont èk li. Mé bon. É mé apré, chikungunya, koi i vé dir, mi koné pa. Ah ouais, ah ouais. É koman ou pé protèz aou chikungunya ? Parske la di konmsa, konmsa in moustik, donk ou gingn pa fé otroman. Ah, ou gingn protèz aou moustik, ou. La di konmsa, bann demoun néna chikungunya, in, zot i sort é ke zot lé an kontak avèk dot pèrsone, é bin, zot i doi protèz azot, sétadir mèt azot de lanti-moustik si zot, in, in krèm oubien machin. Bon, konmsa, moustik i vien pa pik azot, é apré, i gingn pa alé pik lo bann moun lé pankor kontaminé. Eh, ou oi, dopi lo tan nou lé né la, dopi la, nou néna in laz, nou. Mé promié foi mi antann sa, chikungunya la. Sé pa konbien zané moin lé si la tèr Bondié la. La mi vien aprann lo mo la, chikungunya. Anfin, néna kèlk zané osi, li té la, in. Li té la, li la revni, mé apré, nou koné pa, apré, nou la zamé antann lo non la, nou. Bin, chikungunya, avan, la fé plis de ravaz ke mintnan. La, li lé an mod apézé, in. Ou lé sir ? Oui, li lé an mod apézé, in. Mé ankor lontan, lavé pa tout sa problèm la. Koméla, la, tout sa problèm la, la. Chikungunya, lo Covid-19, lo, ouais, lo bann trin, koman. Lontan la, nou té antann pa sa, nou, lontan la, nou té marsh partou. Parske lavé poin média, donk lé média té anparl pa, ah, donk sa té gingn son maladi, sa pa oir médsin. Eh, nou, sa la rivièr, ou sé marmay la rivièr, ou. La grandi la rivièr, ou. La grandi bor mèr. La grandi lo bor la kot La Rényon. Lavé moustik partou, la tonm malad, ou. Konbien foi dan out vi la tonm malad ? Non, mé i sifi d'in moustik, sa sé moustik tig la. In ? Li pik in moun laba dan in lot péi, lo moun i ariv isi, in not moustik ki lé lo vèktèr, sétadir sé lo véikilèr, hein, lo moustik isi, li apik lo moun, li sa pik in not, hein, é dan son venin la, hein, néna in ti bav, é sèt ti bav la ki mélanz avèk lo san, é bin, li lé pa bon parske li la, li sa pik in not moun, épi lot moun osi néna. É kisa la amenn, é kisa la amenn sa Rényon ? Sa i sort si lo, in moun la amenn sa isi ? Non, sé in moun la amenn, é pétèt ke néna in moun la amenn dé moustik osi, té pa bon dan lavion. Dakor, donk, ah, ou konpran. Donk lo moustik, hein, parske banna i dékontamine lavion avèk zot ti bonm la. Ou koné la, hein ? Ouais. Ouais, mé mi koné pa si sa lé éfikas a 100 %, si lo moustik lé kalé bien dan in ti koin. Ou koné, ouais, li kashèt ali, bien, pétèt lo moustik i mèt in mask osi. Ouais, mask, oui, mé anti-moustik. É sa lé bizar, solman, lé bizar, lo trin de bann maladi an se moman, lo sièk la. Mé bon, pé demoun i gingn maladi, i koné pa ousa i sort. É apré, banna i invant bann mo, banna i di aou konmsa, i fo séré la sintir, é pou koman, é koman gouvèrnman la, i di aou fo séré la sintir. Solman la, ou oi lo gouvèrnman, i apèl, é lo Promié Minis, koman i apèl li ? Hein ? É Bayrou. Hein. Mésyé Bayrou. Bayrou. É mé rèspé pou li, parske li lé, é koman, lo Promié Minis de la Frans, hein. Ali di aou koman, lé Fransé, fo séré la sintir, gard la grosèr son vant. Mé na pé demoun la di konmsa, tout demoun i fim in ti kou join la, hein. Ouais. Pa la drog, hein. Sé in join solman, in zamal, koi, hein. Zamal. La pa gingn chikungunya. Non, nana la gagné. Mi koné nana la, i fim zamal la gingn chikungunya. Ah bon. Donk, lé fo, alor. Lé mantèr, linformasion lé pa bon. Linformasion, sé kan, sa lé parèy kan lo promié moun la di sa la. Ouais. Bin, tout la répété. Ah, dakor, alor. Tout la répété. Mé apré, bin la, la rès konmsa. Bin, lé bon. É, mi sa oir Bernard. Alé oir Bernard. Hein, parske sinon sa, nou sa Bernard la fine ésplik, ah ouais, bout li, mé moin la antandi, mi asot dési, Bernard, éskizé si lé pa bon, hein, si moin la fé, hein. Bon, Bernard, sa va, lo poison, moin, lo poison lé pré, la. Hein ? É voilà, hein. Donk, sa, sé dé vivano ke moin la pran shé la poissonnerie Ambroise, hein, d'ayèr, nou va oir dé ti foto dan in ti instan. Ouais. É apré, dé fine zèrb, hein. Donk, in vivano fine zèrb. Ou sa koup ali an dé, la. Bin, ou sa koup ali an dé. Voilà. É donk, sa, si ou koup an dé, i va rès kat tèt mèm, hein. Hein ? Mé non, mé na pa sis tèt, na kat tèt. Bin, de sèl, poukoi sa ? Bin, na pa la tèt an dé, non ? De sèl, poukoi sa ? Non, mé pou talèr, pou mèt dan lo kari. Ah bon, dakor, lé bon, lé bon, lé bon. In poison konm in poison kréol, mé avèk bokou, bokou de fine zèrb. Bokou de fine zèrb. Sé pou sa i apèl sa in poison fine zèrb, hein. Ouais. A la fason kréol, bien sir, hein. Ouais. Lé bon ? É mi an profit pou dir in big up a mésyé, son non sé Julie. Son prénon sé Raymond. Sa, sété in péshèr, sa, mésyé Julie, la marine. Non, li abit pa la Marine, li abit, on va dir, in gro big up parske li gard Kanal Austral. Lé bon. É in gro big up a tout demoun i gard Kanal Austral. Bin, lé bon, dakor, alor. Ou la sort tout pilon, donk zordi, mix pa, ou kraz zordi, alor. Kraz in ti pé, la. Kraz in ti pé, apré, bon, pi poison, hein. Nou, nou lé pa nonbré zordi, hein. Pa nonbré, ouais. Mé bon, alor, OK. Ah, moin i èm la tèt poison. É sa lé bon, sa, tèt poison. Ah, mi koné, bon, pé moun i rafol la tèt, hein. Ah, moin, pa tro, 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 mé bon. Fo demann Morgane si li la sort lo morso, si li èm la tèt. Hein, Morgane ? Li la sort lo morso, mi éspèr ou èm la tèt. Pétèt pa li. Hein ? Ah, bin, défoi, ou koné, lo gars i sort, défoi, li èm la tèt, li. In not moun. Koi ki va dir aou ? Hein ? Défoi, li èm la tèt. Pétèt pran in kouto i koup myé, non ? Ouais, bien. Oubien in koupré. Ah non. Mé bon. Bien, in ti pé pli loin. Ah, lé bon la, konmsa. Sa lé myé. Sé in kouto an séramik. Bon, non ? Ah ouais. Lé bon. Sa va koup. Oui. Lé bon, bien. Bin ouais, voilà. Vivano, sa i pèsh ant 200 é 250 mèt de profondèr, sa, sur les côtes de La Réunion. É an plis, tout lé poison an profondèr, sé lé méyèr poison. É sa i devien gran, sa, hein, sé vivano la. Sa i devien ziska 5, 10 kilo, 15 kilo, mèm ziska ma pran konmsa. Hein, néna kèk tan de sa, a Nosy Be, du koté de Nosy Be laba, hein, 32 kilo. 32 kilo ? Ouais, ouais, 32 kilo. Ah, mi rapèl sa. Ouais, ouais. Gayar, té. Ah ouais, néna toujour lémision ki tourn ankor sur YouTube, donk ou pé alé voir, hein, Pêche en mer à Madagascar. É bin, ma la ramèn inn, li fé 32 kilo. É bien dot poison ankor, hein. Bon, mé la, sa va koupé alor, hein. Sa va in instan, mi rovien, hein. Mé zoli lo poison, hein. Ouais. Vivano. Bien fré. Mèrsi, mésyé Ambroise, hein. Bien, mèrsi. Poissonnerie Ambroise, à Quartier Français, Sainte-Suzanne, hein, avèk son madam. Hein ? Banna i fé la pèr, zot dé, zot. Mèrsi, é big up, zot dé. Voilà, li mèm la nétoy sa, hein. Sé bon. Voilà, lé bien nétoyé. Konmsa, kan ou nétoy, méyèr, sé bon. Lé méyèr, bin, hein. Bien, la sofé la. Pi lé zépis pou poison. Ouais, parske ou la di konmsa, ou mèt pa dan lo moulin zordi, hein. Lo grin la fini, i rès zis fé kasé. Lo grin lé la, i rès, zépis lé la. Tout zépis pou lo grin, ou pa oublié lo tin pou lo tin. La pou lo tin. Mé mèt in pé de tin brézilien, non ? La mèt tin brézilien. Mé bon, isi la pou lo tin, mé alé, pétèt pa trouvé, moin. Ah. Hein, é ladan, la koi, la ? Na lay, Ouais. Piman, zinzanm, de sèl. Voilà, mèt in ti pé piman dedan, hein. Sé bon. Parske la, dizon, kat, sink grin piman, la, marmay, zot i di. Parske i fé la sos piman a koté, mé avèk sink grin, bon. Voilà, hein. Donk, apré, ou na dé sitron osi, mi koné pa kosa i fé avèk. Sa, sé kan i pèrs in ti pé de sitron. Néna kotomili laba osi, hein, an fine zèrb, hein. Parske lo poison lé la, biensir, hein. Ouais. Voilà, li lé toujour la, li atann son tour, hein. Ouais, li atann son tour. Ébin, ou koné kan la fé fine zèrb la, ou mélanz kotomili avèk pèrsi, hein. Oui. Mé épi, moin la di konmsa, i mélanz pa kotomili avèk pèrsi. Moin, ma fini éséyé. Dakor. Lé pa mové, non ? Ah, té, lé bon, té. Lé bon, hein ? Dèrnié kou, ma fé roti, ou pa vi, roti por, koman té bon, lé zafèr. Kotomili, pèrsi, zoignon vèr, hein ? Voilà, hein. Mé trap lo kotomili dan in instan. Bon, mé la, sa komans koupé, pi mi rovien, mé sa sèsh lo kotomili dan lo frizidèr, hein. Lé bon. Ma fé mèt de ri o fé, rienk pou frikas lo, voilà, frikas lo grin, machin, épi in ti sos piman. In instan. Toto la di konmsa, li va fé in rougay tomat. Lé bon. Non, parske sa fé zèf frit, hein. Alor, si fo rougay tomat, lé bon. Non, parske sa fé in zèf frit. Oui, mé non, parske Christelle i manz pa poison, si va di Harry i manz pa poison. Ouais. Hein, banna lé sur la rout, i amenn dé zèf la. Fé in zèf frit. Non, mé si Toto vé rougay tomat, pa bezoin fé sos piman. Non, pa bezoin. Lé bon. Rougay tomat, asé. Hein ? Bon. Lé bon, sa rod kotomili pou, hein. Lé bon. Sa, sé lo tilapia. Tilapia rouz é tilapia noir. Ou sa rod lo tin ? I di frikasé oubien i di, kan ou frikas lo grin, la, i di frikasé, i frikas lo grin. Ouais, na solèy par isi, la. Ouais, i frikas lo grin. Pa rousi, alor ? Ba, ou pé rousi, hein. Dan lo sid, laba, i di rousi, zot. Isi, laba, i di rousi. Frikasé. Hein, isi, i di frikasé. Bon, mé la, bon, lavé zoignon vèr osi, mé bon, lé ma pri zoignon vèr. Néna in pé brèd shinoi osi, la, sé sa. É si i pran pa brèd shinoi, la, sra pi bon. Mèm brèd zoutine osi, lé pi bon. Tu vois ? Bon, la, gingn in pé lo tin. Voilà. Bon, la, gingn in ti pé lo tin. Mé sa, sé kèl kalité lo tin, sa ? Sa, in ot kalité lo tin, sa, Bernard. Bin, lé bon, alor, OK. Hein ? Ou pa bezoin in pé de tin brézilien ? Ah, lé bon, hein. Hein ? Pou lo poison laba, dan lo fine zèrb. Ah, lé bon, talèr, banna i di amoin lé pa bon, apré, talèr. Ah bon ? Kisa i di sa ? Ah, in profésionèl, sa, mon Dieu, non ? Lé bon, lé bon. La proshèn foi, nou va fé in ti soté de brèd shinoi. Ouais. Voilà. Épi apré, la, na lé zinzanm i komans a flérir, hein. Voilà, sou la tout. Mésyé Toto vien arivé. Koman sa va, mésyé Toto ? Ah, bonjour Jean-Claude. Ou lé bien ? Ah, di konm in vandredi, mé vandredi, mon pé moun sa priyé. Ah bon, vandredi, i manz pa la viann. Mé i manz pa, i rèspèk. Bin voilà, i rèspèk. Sé in pé dan la shans, gingn in pé gèp. Hein. In ti rougay gèp, bien frit, in pé gèp, in ti vivano. Sé dan la shans. Hein. Parske gèp, konm la, lé pa doné. Ah bin. Ouais. É apré, sèrtin pèrsone, i pé fé in ti mori, bien poison. Ouais. Li rèspèk, mi koné na sèrtin pèrsone, i manz pa ditou lo matin. Ouais. 6 èr an 6 èr. Voilà, 6 èr an 6 èr. Donk, omoin, li fé in jèn. Ouais. Mé Francis va arivé talèr, la, la di konmsa, li isi, sé rienk aswar 6 èr. Mé moin, mi di kontinié ziska domin. Apré, mi profit, mi di tout lo moun i rogard anou. In ti big up azot, parske na bonpé moun i di amoin koman fé in ti big up pou zot, mi oubli lo non. Eskiz amoin. Mé sèrtin pèrsone i koné. Mi fé touzour. Mé apré, isi, koné, mi èmré bien demoun i antour anou. Apré, nou lé kontan osi parske demoun i rogard tèlman la télé, i voi sak nou fé. Bon, tout à fait normal, néna in pé lé kontan, néna in pé lé pa kontan. Ouais, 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 ouais. Sa lé konm gos droit. Hein, hein, ouais. Pou partisip a lémision, la, lé jan, défoi, i demann, hein. Nora niméro ékri desou, la proshèn foi. Voilà. In niméro pou apélé. Mé apré, si lé kèr dé zot, é la volonté i vé osi, an mèm tan, zot i vien propoz anou in ti zafèr. Hein. Zot i pé ni in ti lékip, amenn in ti meni ke zot i gingn fé, é fé dékouvrir anou zot kalité. Bin voilà. É apré, bin, zot va voir ke, konm di mésyé Arbon, Kanal Austral lé mazistral. Voilà. Zot, la, zot va arèt ékouté, mé zot va voir. Ah bon ? Zot va voir koman i lé. Ah, voilà, mésyé Arbon, kan ou parl de Kanal, rès laba mèm, vas-y, ma. Rès laba. Ouais, bin, bon, mèrsi. Fine kozé. Li fé lamour. É la, mi ariv la. In ti big up pou Thierry Tiameng, li èm suiv Kanal Austral. Tout, la di li gard tout. É li oi anou, li gard Kanal Austral, li èm Kanal Austral. La di li èm Toto, li èm nou tout, é dan Kanal Austral. Big up aou Thierry Tiameng, big up La Réunion, big up an Frans, partou. Sa demoun ki rokoné Toto, i rokoné amoin, i rokoné Bernard, i rokoné Calix. Toto, sé Total zordi. Oui, sa son ti non kalité féminin, mé Total, mé li apèl Toto, li. Ah bon ? É tout demoun i rokoné, bon, lékip Kanal Austral, si la rout i di bonjour, i sali, i fé tout la big up, zot tout. Kanal Austral lé mazistral. Jean-Claude Coindin, ali lo méyèr, lo boss. Ah, ouais, ouais, ouais. Ouais, ouais, sa va, sa va. Nou rovien avèk Toto. Bon, Toto. Pa mal, hein, pa mal, hein. Hein ? Lé bon. É la, OK, Toto, nou di bon, au revoir, alor. Anfin, au revoir, non, in ti big up tout bann demoun i rogard anou. Bin oui, mé apré, ou koné, dan la vi aktièl, la, pa tout lo moun lé parèy, pa, néna lé an soufrans. Ouais. Apré, nou koné isi, Kanal Austral, nou pans touzour sé fami la. Ouais, ouais. Parske néna dé fami la, lé vréman an soufrans, soi néna dé désé, soi lé ospitalizé. In ti pansé a nout kamarad osi. Voilà, voilà. Hein, nout kamarad Malo, hein, ki aktièlman na in ti pé, in ti problèm de sousi de santé, mé li va rétabli ali. Bon, mi pans ke sé kèlkin de solid. Voilà, li va rétabli ali, hein. S'inkièt pa pou sa. Voilà. Mèrsi, Toto. Bon, voilà. Sa va, Bernard, moin, Bernard an kuizine. Ah ben oui. Oui, lé bon. Bon, ben la, tout zafèr lé pré la. Ah oui, zépis lé pré, tout. Sa komans, sa fé tout sos kréol la. Hein ? Bon. Lé fine zèrb lé bon, la fini ? Vien zoignon vèr, alor, pa mèt pèrsi, alor. Pa mèt pèrsi ? Ah, na pèrsi, zoignon vèr, pèrsi, kotomili. Hein ? Voilà. Marmit pa tro pti ? Ah, sa pou frikas lo grin. Ah, sa frikas lo grin, sa, alor. Mé bon. Ou zèn pa, mé moin, pa la viann. Koman sa va, mésyé Francis ? Ah, bonjour, Jean-Claude. Ou lé bien ? La, dousman. Eh, zordi sé vandredi sin, non ? Ben oui, ben, i manz pa la viann, mé i fé lo karèm, hein. Ben voilà, zordi poison. Voilà. Poison, oui. Solman, fo pa lé rouz, hein. Hein, é ou la di konmsa k'ou manz pa du matin 6 èr ziska lo soir 6 èr ? Ouais, moin, pa i boi pa lalkol, pa parèy. Mé bon, rien du tout, hein. Ben, lé bon, alor, OK. Alor la, pou lo poison, dan in gro marmit, ou va mèt de luil, ou mèt lé zoignon. Sa, sé la norm, sa, hein. Ou mèt lo tin tout suit avèk, oui. Hein, na pa de problèm ladan. Hein. É lo sekré, sé, i fo mèt in pé luil dan in kari poison, hein. Ben, fo pa mèt de luil, la, si ou pa mèt de luil, i kol la sos, parske ou gingn pa fé in kari poison san mèt de luil. Ah ouais, fo mèt in pé d'luil, hein. Ouais. Pa grav, demoun i di konmsa ke fo pa mèt tro d'luil, tro d'luil, tro d'luil. Mé si ou mèt pa tro d'luil, la, koman sa i koagil la ? Sa pa fé revnir in zoignon avèk dolo kan mèm, hein ? Ouais, sa sé vré. Gingn pa, gingn pa, gingn pa. É ladan, na lay, zinzanm, piman. Sé kan ou fé kal pou lo frit dan in mashine, lafèr la pa de luil, la pa air fryer. Air fryer, konmsa, ouais. La, ou mèt pa d'luil. La, lé bon, hein, mé kan ou fé in kari poison, oubien fo frit in bon poulé, la, ou mèt de luil, hein. De tout fason, tout demoun la di, ouais. Si sa, kan ou fé, ou mèt pa de luil. Ouais. Moin, zordi, moin, domin, ou va voir kan mèm, mé èske la koz, sé vréman tout sa ? Mé fo pa, sé konm lalkol, sa, sé avèk modérasion kan mèm, hein, luil, hein. Mé de tanzantan, kan ou fé in bon kari poison konmsa, ou fé pa souvan sa, hein. Ouais. Mé kan ou fé in bon kari poison konmsa, ou ézit pa, ou mèt in ti pé d'luil, hein, in ti pé safran osi la, ladan, hein. Tout suit la, parske i fo li lé zone, hein, sé in kari ou fé la, hein. Ouais. Hein, ou fé pa frit lo poison, ou fé pa in poison a la sos de shanpignon, a la krèm frèsh, koi ke se soi, voilà, hein. Non. Sé in kari poison, hein. Ben. Voilà, hein. Voilà. Oui, moin, moin, ben, in poison a la krèm frèsh, i mèt pa safran dedan. Koik ou pé mèt in ti pé osi, hein. Hein ? Défoi, moin, mi fé dé poulé a la krèm, é mi mèt in ti pé safran dedan, moin, hein, osi, hein. Ah ouais ? Ah oui, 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 oui. Ouais, é la, mé pa tro tomat, mi kroi sé sink tomat, ah bon, non ? Ouais, ou pé mèt tomat, hein. De tout fason, hein, Toto di sa fé in rougay tomat, é Toto di konmsa, sa koup son tomat, hein. Toto, ou pas tomat, ou prépar tomat ou mèm, hein. Sé bon ? Sé bon, li prépar son tomat li mèm, apré. Voilà. É la, fo sos. Moin, dopi la, hein, sé dé sos, É la, ou mèt in ti pé de vèrdir, hein. Vèrdir, parske sé in poison. Voilà, sé in poison fine zèrb, hein. Fine zèrb. Voilà, hein. Mèm si lo fine zèrb lé a la fin, mé dan la sos osi, fo mèt in ti pé fine zèrb, hein. Voilà. Sé in sos kréol, fine zèrb. Voilà. Pou lo tomat, lé bien kui, ouais. Sa, lo tomat lé kui. Tomat lé pa kui. La, mèt in ti pé sitron, la, ou la fé sa, talèr, sé la fin, la, in ti kou, konm sa, hein. Fo pa nou oubli. Ah. Fo pa nou oubli, sa nou sort, tu vois. Parske si nou koné pi ki manzé, bonpé bann Indien, bann Indien. Ah, Indien, Shinoi osi. Shinoi, Indien. Mé zorèy lé pa mové osi, hein. Oui, mé zorèy, néna son kiltir. Sé pou sa ke la kuizine fransèz lé l'une des meilleures cuisines au monde, hein. Oui, parske an fèt, la kuizine fransèz i manz pa bonpé. I manz pa bonpé. Ouais, par égzanp, si li fé, li invit aou, par égzanp, ou lé a kat, li fé kat stèk, li fé pa an plis, li. Ah bon, é si ou vé manzé dé... Ah non, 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 li koné ou lé a kat, li fé kat. Li fé pa sink, li. Li fé pa sink, li. Ah, néna in diférans. Kan je vous invite, é mi invit aou. Ouais. É zorèy la, hein. San parl dé zorèy, mon bann méyèr kamarad sé zorèy, hein. Ouais. Sé pou sa mi parl an konésans de koz. Li invit aou o restoran la, kalkil pa, ou la invité, mèt in lo posh, hein. Ah non. Mèt touzour. Laba la, diviz par troi, par kat, hein. Si ou lé a kat, diviz par kat, hein. Kan li di aou, je vous invite, c'est moi qui paye. La, sé pa parèy. La, sé pa parèy. La, sé pa parèy. Mé kan li di konmsa, hey, on va manger au resto ce soir. Ouais. La, ou sa manzé o resto, la, ou di, lé bon, kan in kamarad i apèl amoin. Hein. Kamarad zorèy i apèl amoin. Mé moin, kan i ariv a la fin, li di konmsa, hein, on divise par quatre, hein. Ah bon ? Ouais, ben, mé konmsa, sé in tradision, hein, apré osi, hein. Pa pli mal osi, hein. Hein, kan sé toultan le mèm ki pèy osi, défoi, de tanzantan, lé pa tro bon osi, in ti pé de sèl dedan. Fo agrémanté in ti pé parske i fo touzour gouté, razout le sèl ou azisté le sèl an konsékans, hein. Voilà. Zoli, hein ? Sa, sé zoli, la, hein ? Alé, bien, lé bien fine zèrb, hein. Sa mi fé in gro plan dési pou son fine zèrb. Ou razout ankor in ti pé de fine zèrb dési. Voilà, lès in ti pé pou la fin osi, bien sir, hein, parske, mé non, ankor, la, lé bon, hein. La, sé vréman in sos fine zèrb, la, hein. Voilà. La, sa razout le poison dedan, hein. Sa nou razout, hein. Voilà. Bès in ti pé dedan. Bès in ti pé. Mèt le ti... Sa, sé koi, sa ? Koton mili. Ah oui, le koton mili in ti pé. Hein, osi. Gingn in ti pé le gou. Le gou, hein. Voilà. Bès in ti pé le fé, de manièr omoin nou pui... Bès le fé, voilà. Oui, la. La ou la tinn le fé, la. Pa tinn, la. Pa tinn, hein, la véyèz lé ankor alimé, hein. La ou sa razout tout le poison dedan, hein, tout de suit, la, hein. Hein, sé dé vivano, hein. Vivano. Ouais, sé dé vivano. Vivano, hein. Mieux Vivre tout simplement. Un petit coucou à l'association Mieux Vivre tout simplement que nou la reçu dernièrement, hein, des personnes qui se battent après une maladie. Ouais. Hein, parce que faut pas croire que ou batay tout le temps pendant la maladie, hein, parce qu'il y a des maladies qui laissent des séquelles, et donc du coup, faut se bagarrer encore après la maladie. Néna dé maladi ke... Vivre mieux. Mèm si ou lès dé sékèl, tout simplement, voilà. Vivre mieux, tout simplement. Voilà. Alor, mé néna ankor le tan tourn avèk... La, oui, la lé ankor dir, donk ou pé tourné avèk in kuiyèr, la. Voilà. Donk, la pa de problèm la-dsi, hein. Ou fé razout in ti pé la sos, in ti pé dan la tèt poison. Voilà. La, ou mélanz in ti pé tout sa, ou mèt in ti pé de sos in ti pé partou, hein, omoin konmsa, la poin jalou dedan la, hein, tout le moun lé kontan d'avoir in ti pé de sos, hein, dan le poison, nou parl, hein, dan le kari osi. É la pa tro piman, par kont, dedan, parske, an fèt, konm Toto i fé rougay tomat, la pa mèt tro piman. Ah oui, pa tro piman, nou va mèt kat, sink piman dedan la, hein. Sink grin. Sink, sink grin. Parske apré, kèlkin i di, mé piman i resanm pa le grin, sa, non ? Koman ou di, in grin piman ? Ben, in grin piman, non ? Oui, mé in piman i resanm pa in grin. In grin lé ron, hein, le piman lé alonzé. Ben, sé pa moin, koman i di, ou. In batoné de piman. Ah, di ti ri, sa. Ouais, mi vien ri, li. Atann, mi vien, ouais, ouais, lèstoma la. Ouais, in batoné de piman. Ouais. Non, parske i di pa in grin piman, parske le piman lé pa an grin. Ben. Non, mé kréol lé konmsa. Koman i lé le piman, la ? Ben, li lé pa an grin, li. Koman li lé ? Parske sé in piman lé ron, mé le piman lé alonzé. Ah bon ? Ouais. Donk, i resanm pa in grin. Ben, in ti pé lafèr. In ti pé sitron dési la, tout de suit, la, konmsa. Voilà. Sa, sitron de la kour, sa, hein. Ouais. Pou la parti kasé. Ben, nou, sitron oranzé. Ah, i fo mi shanj la limièr, la. Bann limièr la, i anmèrd amoin in pé de tanzantan. Fann in ti pé sa, nou kit ali kui, hein, parske... É la, ou fann in ti pé dési. Alé, nou mèt le rès, hein. É ouais, voilà, fo lès pou la fin, hein, bien sûr, hein. É la, ou remèt in ti pé de fé, mé pa bokou, bokou, bokou. É la, voilà, trè bien. Alé, bon. La ou la, sé li kui. Ouais. Dékouvèr ou kouvèr ? Dékouvèr. Dékouvèr, in ti kou. Kouvèr in ti pé, voilà. Omoin, li fé in ti pé dolo, hein, parske i mank in ti pé dolo, on diré. Mé pétèt li va larg in ti pé dolo osi, hein, pétèt, hein. Voilà. Lé pou chikungunya. Oui, ou pran fèy papay. Hein. Ou, le fèy solman, hein. Oui. Ou as ali. Hein. In gro fèy la, ou as. Parèy ou as brèd konm Bernard pou as la. Ou pran in bon morso zinzanm, ou as parèy. Hein. Ou pran in sitron, ou as ali parèy. Ou fé bouyi dolo. Apré, ou lès ali konm lété, in kar d'èr, apré, ou boir ali konm dolo. É apré, bon, i pas. Apré, la poin médikaman doktèr pou sa. Ah oui, sé vré ke la poin, hein, médikaman doktèr, hein. Vréman dé médikaman, la poin, hein. Ouais, ben, moin na in ami la gagné la, vandredi, lindi, té bon. Ah, la, bon. Ah, nétoiyé, mèt sèk. Nétoiyé, mèt sèk. Alé, bon, bon, on va dir, alé oir in ti kou son médsin osi, kan mèm. Non, le médsin la rienk Doliprane. Ah bon ? Doliprane, mon kamarad té drogé èk Doliprane. Ah bon ? Ben oui. Té drogé èk Doliprane ? Oui, toultan, li lèv gran matin, li bezoin Doliprane. Li pa malad, sété in malad imazinèr. Ah, li pa malad, li vé Doliprane. Voilà. Dan in ti pé la poud la farine konprésé, épi... Apré, in zour nou voyaz, nou lé a Paris laba, mi di toultan li lé malad. Mi di, kosa néna ? La di amoin, té, toultan moin na mal de tèt. Mi di, ben, le boug i boir pa ditou. Mi di, boir dé whisky, ouais. Té, boug la, la kat Doliprane, boir dé whisky, la, mal de tèt la pasé. L'alcool est à boire avec modération, hein. É la, ou fé in bèl pèrsi dedan, hein. Ouais. Pèrsi, kotomili, zoignon vèr, hein. Ouais. Ah, sé in kari poison kan lé bien vèr. Kan lé vèr, hein, on appelle ça un fine zèrb, hein. Fine zèrb, hein. Voilà. Hein, donk la, tout zépis lé pré, la, mi sa prépar. La, ou sa fé out grin. Ouais. Hein, épi apré, dan in ti instan, nou atak le poison. Ah, ou mèt le tin dan luil, alor. Ou fé zoignon tout de suit, alor, hein. Ouais. Pou le grin, sa, hein. Ouais. Lay dedan, tout de suit. Zinzanm, non, hein. Mèt pa zinzanm dan lo grin. Toujour in ti pé safran bien la, in ? Ouais. Toujour, in ? Ti pé safran dedan. In ti pé pou kas in pé la koulèr lo grin, in ? Zénéralman, lo grin zariko blan, pa de poi, i mèt toujour in ti pé safran. Zariko rouz, in ? Zariko rouz, pa tro, mé la ou mèt in ti pé osi, lé bon osi, in ? Moin, mi mèt osi, moin, tazantan. Bin. Mèt pa in ti pé tomat dedan, ou... Ah non. Ah, moin, mi mèt, moin, dé ti tomat dedan, défoi. Pou déglas la sos. Mé la, ou sa larg tout suit dedan, la. Dedan. Lo grin ki la été bouyi préalableman. Lo grin sèk. In, la fé bouyi, la fé bouyi, la fé bouyi. Ouais. In ? É la, apré, ou frikas ali, ou la frikasé, rousi. Krazé in ti pé osi, ouais. Ou koné pa, ouais, fo krazé in ti pé osi. É moin, kan in ti pé safran dan lo grin rouz. Ouais, moin osi, bien. In ? Bin. San in pé, non ? Voilà, bin. É la, ou lès kui. Ankor kui in ti pé, mé li lé déza bien kui, in. Oui, mi kraz in ti pé avan. Kraz in ti pé. Bien kal in pé an krèm. Ouais, ouais, an krèm, in. Voilà. É la, avèk lo do de la kuiyèr, in, ou ékraz lo grin. Lé grin. Moin, li vien in ti pé épé. Nou di lo grin, nou, in. Oui, kréol i di lo grin. Ah, toujour di lo grin. Lo ? Lo grin. In. Lé grin. Bin, sa kréol, sa. Apré, konm in pé demoun i di, sé in afèr, i di, Bernard, défoi, i koz kréol vréman. Mé mi gingn pa tro koz fransé, moin, mi koz kréol, moin. Travay dan biro, ou gingn pa koz fransé ? Si, dan biro, mi gingn. Non, ou travay dan biro, ou gingn pa koz fransé, ou ? Oblizé koz fransé. Oblizé. Bin, sinon la, mi pé fé mon kréol, mi gingn pa oubli sa, moin, té. Sa, sé sort dan mon lonbri, sort loin, sa va. Ah bon ? Si mi sa di, talèr mi ariv la, mi di avèk in gars, té, qu'est-ce qu'on fait avec le tomate là ? Té, bin, nou, té, kosa nou fé èk tomat la ? Voilà. Non ? Voilà. Sa, la, sa, kan nou lé an métropol, la. Oubien kan nou lé dan biro. Kan nou lé dan biro, oubien métropol, défoi, bin, i konpran pa tro, in. Si lé bien afèr. Kan nou lé dan biro, é kan na demoun i konpran pa. Mé kan nou lé dan biro, na demoun i konpran lo kréol, ou koz kréol, in. Té bien, si, té. Ah, moin, la, tout suit, sé in kréol la arivé dan mon biro, la. Mi koz kréol avèk li. Sé in fransé, mi koz fransé avèk li. Oui. Ah, bon, voilà. Bien entendu, in bon poison, la, i mèt pi fourshèt dedan, i mèt pi kouto dedan, i mèt pi kuiyèr dedan. Mé lo fé lé in pé tro for. Gard son zié, koman. Non, non, moun i èm lo zié. Mon bann zanfan i èm lo zié lontan. Bann fi. Li san bon, in. Ah, li san bon, in. Poison fine zèrb. La di poison fine zèrb, poison fine zèrb. Ah, bin, eh, la di poison fine zèrb, la. I zoué pa fine zèrb, la, in. Fo mèt, in. Sa, i fo mèt, in. Ah, i fo mèt, in. Poison fine zèrb. Sé, bin, eh. Zèt pa li ? Non, non, mé, la, lé prèsk fini, oui, ouais, ouais, lé prèsk fini, parske sa i kui vit, sa, in. Ouais. Voilà. La, ankor 2 minit o fé, pi lé bon. Apré, oui, zis pou ke lé fine zèrb. Poison la, fo pa li tro kui, parske in poison la, mèm si li lé zis, ouais, li lé bon, parske an fèt, amoin, mi manz poison kri osi, moin. Ah, bin oui. Ouais. Mèm Vivano, mi manz kri osi, moin. Ah ouais. Eh, mi mèt parske rogard son sos, koman lé fé, donk, ouais, ouais, la pa mèt dolo, non, in. La pa mèt dolo ditou, in. Voilà. Bin, li lé bon, la mèm si ou kouv ali, ou tinn do fé, rienk la shalèr dedan, sa kui ali. Ah oui. Rienk la shalèr dan la marmit, sa kui ali, li lé bon, in. Anfin, mi gout in ti kou la, in, rogard la. In. Ah, lé bon. De sèl la, pa rien. Non, non. De sèl, lé bon. Tout lé bon. Ouais. Andos minos. Andos minos ? Andos minos. Ah, mé lé bon, kosa i vé dir andos minos ? Mi koné pa, moin. Bien bon. An dedan konm an déor, lé bon. An déor konm an déor. Andos minos. Bon, alé. Fé foto pou lé bon. Kosa ou fé la ? In ? Sa kraz in pé zépis. Zordi sé in vandredi sin, donk ou la di konmsa, ou sa fé in ti rougay a koté. Sardine Robert. Sardine Robert ? Ah bon ? In ? Ou fé in ti koukou a mésyé Robert alor ? Ouais. Mé ou sa fé in koukou a mésyé Robert la. Mé bon, pé isi La Rényon, in ? Robert ? Ou déza rouv la nuit pou gard bann Robert konbien lé dedan ? Robert ? Mé bon, pé Robert isi La Rényon. Lé bon, na Robert ? Oh la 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 la, nou moin in trantèn de paz rienk dan la nuit. La nuit la pi konbien la ? In ? Non, mé sardine, sé Robert. Ah, sardine. Ah, koman la mèt Robert ? Bin, parske lo mésyé té apèl Robert. In ? Lo mésyé té apèl Robert. Ah bon ? Ouais, bin, zordi, konmsa, désid de pil piman, lay, zinzanm épi in ti morso fèy. Konmsa, ou vé fé in ti sos pou, konmsa ? Bin, moin, mi èm sa, moin. Atann, nou fé in ti sos pou apré. Ti sos. Fèy konbava, in. Ouais. Fèy konbava, apré dedan, in. Sa dedan. Sé bon. Talèr. Bien piman, bien for osi, out ti rougay, in. Sa, mon sos sardine. Sos sardine, sos sardine, in. Koman ou vé mi fé la, koté la ? Mi vien kraz in pé tomat. Ah, sa, in pé tomat pou ? Ouais. Bon, mé ouais, pou mi vien. Mi vien. La mèt in kou ras tomat. Atann, sa, lot koté, la limièr lé pa bon isi. Hein, voilà, la, la limièr lé bon. Hein, voilà. Ras tomat. Ras tomat. La, mi lé parèy, la po tomat dan in koin pilon. Ah bon ? Ébin, ouais, mi ras tomat. Défoi, sé konmsa, vo mié mèt in po tomat dan in koin pilon, hein, k'in zoignon mal kui dan in koin marmit. Ah oui, té, oui. La po tomat dan in koin pilon, lo mo lé zoli osi, ouais. Ah, dakor, alor. Koukou à Thierry Jardinot. Sé li a lorizine de sa. Ah ouais ? Ah oui. Té. La, sa bèz ti sos sardine, sa Thierry oubien Didier, mi koné pa kèl lété, sa. Eh, mé, sos... Eh, mé spésial, ma fine di azot, lo nonb de Robert néna isi a La Rényon. Koukou à tous les Robert, hein. Parske banna néna mèm shokola, Robert. Parske banna lé anrobèr. Anrobé. Anrobé. An fransé i di robé, mé La Rényon i di Robert. Alor, Thierry Robert, é koman, é lot koman ? Hein ? É néna Thierry Robert, é an politik. Ouais. Didier Robert. É Didier. Banna sé dé fiansé. Ah bon ? Dé fiansé. Lékèl lo garson ? Mé non, mé i port mèm non, i pé pa fiansé. Lékèl lo garson, lékèl lo fiy, mi koné pa. On sort sa. Bon, Toto la fini son lay, son ti zépis, son tomat lé la, ti pé zoignon isi a koté. Ah, rod dé, la. Non, mèt li, parske nou va fé la sos, té vé. In ti sos piman, moin, si ou té gingn. Kan mèm, sa fé koman, ti sos piman avèk konbava. Sé bon. Sé bon, dakor, la. Sos piman konbava. Sé bon, la. Ok, ti marmit lé pré, la, la. Donk, lo ti sos sardine lé la. Voilà. Donk, marmit la, la, ou mèt lé zoignon, la mèt tout sos mélanzé, sétadir de lay, zinzanm é piman, de sèl osi, biensir. Épi in ti pé safran, hein. Sé tou, in ti pé safran. Hein ? Voilà. É la, ou rajout lo tomat tout suit dedan. Lo tin la pi. Lo tin la pi, hein. Pa mèt lo tin. Hein ? Voilà. É ou marsh pa. Mé na dan la kour laba, mé na pa de kasé la. Mé lavé rienk in pié. Li atrap lo pié pou li solman. La, la sos lé bien la, hein. Bien krèm, hein. Ah ouais. Sou la anvoyé, Francis, vèr, sou la, in ti pé zoignon vèr. Francis, ou pa ti rod in pé zoignon vèr dan lo zardin ? Lo ti, hein ? Lo ti brin zoignon vèr pou Toto. Ouais, dan lo zardin, hein. Ouais, dan lo zardin. Ouais. É la, lo ti sardine dedan, hein, dé ti boit. Fé kat sardine, hein. Hein ? Mèt ankor, non ? Ouais. Trap lot boit. Trap lot boit. Avèk de luil, hein ? Avèk de luil. Toto la di avèk luil lé méyèr. Luil, lo méyèr gou. Méyèr gou, ouais. Ou kraz pa tro, ou. La, sé antié, ou. Bin. Hein ? Koman mi fé mon piman ? Zoignon, hein, sa fé piman, moin. Ouais. Hein ? Sa, lékrazé de sèl, piman avèk konbava dedan. Ouais. É apré, lé zoignon la, hein, fo pa li ékrazé, hein, li lé zis koupé fin, lash dedan, dakor, avèk in ti pé d'luil dedan. Sé sa, hein ? Ouais. Sé vinèg. Sé vinèg, sé bon. Hein ? Na rienk aou ki koup zoignon fin konmsa. Ah ouais. Hein ? Zoignon la, la, lé koupé transparan. Hein ? Sé konmsa i fé pou in bon rougay konmsa. É la, lo zoignon dan lo pilon, mé i kraz pa li, hein. Tourn ali solman. Nou va mèt ali dan in ti réséptak la, konmsa, hein. Fo pa li tonm. In ti pé de luil, in ti pé vinèg, sé sa, konmsa ? Ouais. Voilà. Voilà, in ti pé zoignon vèr par desi. É lo ti sos sardine lé pré. Koman sa va, toi ? Ça va, tranquille. Ben, voilà. Et toi, comment ça va ? Oui, ça va, ça va, ça va. Ouais. Ouais. On va le mettre au bon Dieu, Karine, vas-y. Ouais, bof. Oui. Oui, dakor. Lé bon, bon. Bon, alé, lo kari poison lé bon, lé pré. Ou pé vni rogardé, hein. Hein, ou pé vni rouvèr in ti kou, rogard in ti kou lo kari poison, hein. Allez, on va regarder, hein. Non, sa sé lo grin, sa, hein. Sa sé lo grin. É lo kari poison de Bernard. Bernard, li lé otorizé a rouv marmit ? On s'autorise. Non, parske kan ou rouv marmit, demoun i fo demann lotorizasion, i paré, hein. Mé alé, moin, mont amoin. Mais je t'ai déjà montré. Ben, mont amoin, la, la, voilà, voilà. Voilà, le cari de poisson aux fines herbes avec les yeux de poisson que les blancs, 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 blancs. Tout ça, hein. Voilà, voilà. Voilà. Lé bon ? Mé sé parfé, hein. Apré, néna dé zèf frit, é Christelle sa fé son zèf frit, la. Dakor. Parske Christelle i manz pa poison ditou, ni l'un ni l'ot. Donk, sa fé dé zèf pou li. Bin, sé trè bien osi, lé zèf. In zèf frit avèk le grin rouz é pi in ti pé piman ke Toto la fé pou moin. Ah, sé zoli, le ti piman. Parske ma di Toto, mi vé se piman-la, sétadir tèlman piman de sèl, ékrazé, dé zoignon, non pa ékrazé, mé rèsté antié, avèk in ti pé d'luil é in ti pé vinèg. Bin, sé trè bien, sé parfé. Sé bon ? Ouais, sé parfé. Bon apéti. Toi osi. Dans un petit instant, sa manzé. Pa razé, hein ? Bin oui. Ah bin oui, regard sa. Oui, ma pa razé. Oh là là. Sé blan, hein. Oui. Oui, nou na in morso la kok la. Alor, hein ? Li vé pi mi fé, li sa fé pou moin. Hein. É la, moin sa tir la kok ladan. Ah bon ? Mé akoz ou manz pa, ou manz rienk dé zèf, parske ou manz pa poison. Shinoi i manz la kok, alor. É regard amoin, èske mi na in tèt de Shinoi ? Bon, fo pa lès tro kui parske ou vé molé, ou. In ti pé de sèl. Hein ? Sèl, poiv, sa, hein ? Hein ? Ke sèl, poiv, la, pa rien d'ot, la. Voilà, donk, épi le kok, la. In ti pé poiv dedan, dési. Bin non, le kok la fine fonn dedan. Fine fonn, li la. Ah, mon Dieu Seigneur, Marie-Joseph. Parske sé vandredi sa, ou kri Marie-Joseph é tousa, alor. Le poil i kol. Bin, le poil i kol. Ouais. I fo pran in Tefal kan ou fé dé zèf pla konmsa. É pa bann vié poilon, i dat. Poilon la, i dat dopi mi koné pa konbien d'tan. Erèzman, Toto la ariv a out sekour. Hein ? Non, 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 pa konmsa. Koman ou fé ? Ou tourn ali in ti pé, ou rokui ali. La di, o fon, sa fé ou mèm. Bin oui. Bon. La. Mé mèt tro d'luil. Mé koman ou fé, mé in ti filé d'luil, sé sifizan. Bin oui, mé bon, in filé d'luil lé sifizan. Zot ti Toto la, la, hein ? Zot i èm bien may a shamay zot, hein ? Apré, tou lé zour, zot i fé kalin, tou lé zour, zot i apèl azot tou lé zour, hein ? Ki èm bien shari bien. Voilà, sé sa, hein ? Pa in zour, ou apèl pa Toto. Défoi, oui. Ah ouais. Ouais. Bon, alé, la lé bon pou ou la, alor ? Oui. Voilà. Non. Non, moin, mi vé in kou. Dakor. Jacques, vas-y, tu viens. Sé pa, tu viens pas. Non, le kat de mèrd. Ouais, dakor, sé bon. Ma pran in ti pé de vi avèk kat zèf. Avèk in pé le grin, zariko rouz. Mé mi gingn pa la, tro de zèf. Tro de zèf ? Oui, mé tro de kalori. Ah oui. Bon, sèl, poiv. Épi lé bon. Alé, bon, ma fé moin mèm. Oui, je sais, mais allez, non, c'est le sel, donc, machin. Et puis, les collés après. Non. Petite suggestion, c'est que, enfin, nous, les cadeaux, là. Hein ? La, tro de luil, sé pou sa. Non, i fo tro de luil. Sé sa, mon gars, toultan. Ah ben, ou fé out manièr, mi fé mon manièr, moin, parske ou koné pa tout le moun. Alor, sa, sa fo mèt de luil. Èske fo pa mèt in palié osi, non ? Je sais pas, sé ou ki voi. Ah, sa, sa fo mèt de luil dedan. Mé na pa bezoin, mi fé in foi de luil. Mé ou fé in zèf, koi. Mé mi fé pa dé. Mé alor, ben, zistoman, ben, na kat pou fé, mi mèt de luil pou kat. Mé non, mé lé tro noyé dan luil, la. Tonm malad, hein. Momon i vé pa aprann lékol koméla. Hein ? É dé vir. Ou la kol lé dé. Mé mi pa fé konmsa. Shakinn son manièr, koman nou la di ? Bon, hein ? Zoli, hein ? Pou in vandredi. Pou in vandredi. Ouais. Ah, ou sé poison. Poison, zariko rouz, sardine. É sardine avèk. Hein ? Sé manz tout. Sa, sardine avèk. Konm di Malgash, moin, mi manz tout. Manz tout. Voilà. Bon, fo mi sort la limièr la, in zour, hein. Bon, la limièr i sintiy konmsa, lé pa bon, hein. Bon, Francis, sou la limièr ki sintiy, nou manz in ti pé poison. Manz in ti pé poison, hein. Bon, Bernard, bon apéti. Manz in ti pé fine zèrb. In ti pé fine zèrb. In poison fine zèrb. Moin, mi sa manz sa, moin. Sa manz poison fine zèrb. Pou bann demoun i ariv. La, pi demoun i ariv la zordi. Hein ? Nou na dé zartis ki vien, mé i vien trè tar sèt aprémidi, hein. Donk, voilà, lé bon. La, le frèr la sort an Frans. Banna, ah, mon frèr banna, li lé Francis, lé bon la, alor, sé ou ki fé le ménaz, ah, ben, voilà. Lé bon, hein. Julien, é sé ou ki débaras apré le repa, alor ? Ah, ou la vi, apré, li di koman Francis lé initil. Lé pa initil, li. Ah. Non, bon, lo kor, itil. Ouais. Sa, non, mé défoi, kan i tronp, sé itil. Oui. Ou mélanz pa la fason kozé. Non, mi mélanz pa, moin, la. Parske la, ou, kan mèm, ou la di la, moin pa dakor avèk ou. Bin, lé bon, sa, d'ayèr. La ou lé initil, ou. Sa, é, sa, lé bon, lé bon, Francis, kan mèm, hein. Itil. Hein ? Hein, di ali itil. Francis, kan li mourra, moun la di, espès d'initil. Ba. Sé pa parèy. Konmsa ou di sa, ou non ? Ah, parske initil. D'initil. Initil. Espès d'initil. D'initil. Pourkoi d'initil ? Hein, non, Michel Loris. I sonn in pé parèy. Ouais, Michel Loris, sé in kamarad anou, sa. Michel Loris, espès d'initil. Bin, anfin, pourkoi, alor ? Bon week-end aou, bon week-end tout le monde. In, koman, in koukou azot. Big up pou zot tout. Big up Thierry Tchameng, le krok-mor dé Kamélia. Big up aou, fréro. Ah bon ? Li gard Kanal Austral, li ? Kan moin la anvi manz in bon vimano, shé Jean-Claude Cointin, nou tout i sa mont Basin Labou. Oubien pèsh kaval, sa mèm li gingn fé. Épi pou shant la mizik, la mèm ke lé gayar. Avèk Lorden Fayala, nou la ni. Nou la raté le ti kari de vimano. É la, la pa grav, nou va ralé bientô. La mizik é pou araz lanbians. Prépar mon kari vimano, Jean-Claude, mèt piman bien for. Razout in ti grin masalé ladan, sra méyèr ankor. Prépar mon kari vimano, Jean-Claude, mèt piman bien for. Razout in ti grin masalé ladan, sra méyèr ankor. É sirtou, nou oubli pa la bèl Christelle. Dèrièr le bar, i sèrv anou ji de fri toultan. É sinon, sa bézoin bon ti wiski. Oubien in rom aranzé, momon Jean-Claude la préparé. Tous les 15 jours. Tous les 15 jours, li gingn son ti koli. Atansion, mon noir, boir pa tro, ou va gingn la rouli. Ou sinon, va pèy ni koné pi koi i fo dir. Alé, mon bon, èd amoin, partaz in ti lanbians. Prépar mon kari vimano, Jean-Claude, mèt piman bien for. Razout in ti grin masalé ladan, sra méyèr ankor. Prépar mon kari vimano, Jean-Claude, mèt piman bien for. Razout in ti grin masalé ladan, sra méyèr ankor. Ouais, on a fini la cuisine. On a fini la cuisine, on a très bien mangé aujourd'hui, c'était du poisson. Bah ouais. Majoritairement du poisson. Voilà. Normal. Mais le poisson, c'est de la viande aussi quand même, puisque c'est de la protéine. Oui, mais c'est de la protéine, tout ça, c'est de la viande, hein. Ouais, ouais. Parce que quand vous dites, on mange pas de viande, c'est on mange pas de poisson, on mange pas d'œuf. D'accord. Voilà. Bon, normal, c'est de la protéine, non ? Aujourd'hui. Mais quand l'émission va être diffusée, on sera plus le vendredi. On sera plus à ce moment-là, tout à fait. Voilà. Enfin, tout le monde connaît maintenant comment on fonctionne, hein, de toute façon. Hein ? Voilà, exactement. Bon. Mé alé, sa va alor ? On y va, on vous souhaite une très belle semaine, on vous fait plein de gros bisous, on vous aime et on vous dit à très bientôt sur Kanal Austral, bien évidemment.